Bï peace ku jɔl a blessing bï bɛ̈ɛ̈i. En diɛt ala maana. Rol ya të ket ke thïn, ala maana. Ke ɣɛn pananin, they are actually trying. Acïk them, ku bïk thok, bïk bɛ pïïr tani, ë diɛt ken ke ket thoŋ Muɔnyjäŋ. Kë jal wïc tën keek, awïc bïk a la deeply, bï wël diɛt that last long, diɛt cieŋ, ku diɛt ë enjoy, a diɛt daŋ big words, meaningful words, ka nhiɛɛr. Ku ka ke, when that is the culture that is missing now, because na tïŋ en, kë wäär ya diɛt wäär ke Jiëëŋ, ke diɛt ke yai, ku diɛt ke tɔŋ, ku diɛt ke nhiɛk ke thiik ëbɛ̈n, ku diɛt ke raan wën yɔŋ. Ake naŋ soul, there is a soul into those songs. But diɛt ke ket, and that's why na lɔ tïŋ man de të naŋ diɛt, na lɔr ku tïŋ cï man raan, cï man Akut Kuei. Ë diɛt ka naŋ connection. Diɛt Deŋ Panan, let Deŋ Panan, Deŋ Anaŋ rasail. Anaŋ, they got a message. Messages. Na lɔ we alë ke diɛt juëc wën tɔ̈ ke naŋ messages. Tënë me kɔc tɔ̈ mɛn, ë raan thiin tök aca tïŋ raan cɔl Deŋ Abuk. Deŋ Abuk, ke luel kɔc a thök, aköl abɛ̈i bï thök bɛ̈n biök, ku luel ke, ku ber ke ya gäi kë cam thök. So, yeah, acï ke bɛ̈ɛ̈i bï thök bɛ̈n biök, ku ber ke bɛ̈n a gäi kë cam thök. Ku ber gäi kë cam thök. Ei, ja, ka tïŋ, ka la maana, good message kën, la message path. La risala path. Ber jam ku luel yen, nyaŋ ë cök ŋuan. En ka ŋuan ë nyaŋ ë cök rou, tɔ̈ biic. So he's trying to describe corruption in a very, na bɛ̈r wo John Kudus anaŋ diɛt, cïn ke jam apiɛth. Kɔc ke mɛn anaŋ diɛt wën ye ke duɔl a tïŋ alë, they can teach the other generation. Ke ka lɔ kɛn ka thɛɛr wal, lakin majority kɔc juëc, riny thii now they are doing it ke just to showcase their talent. Yeah. But that value there on the dupa duon le wara, aliu. Aliu. Aliu lanu awal kë tueŋ yïn Ajak ba ya panan. Diɛt alaŋ measurement. Ë ke measure. Thiɛk dït awël të thïn dït yic. Këde look at the camera, ku ba lueel yöŋ ye tïŋ cï man adë ke vision du. Kë ya tïŋ. Vision ye tïŋ ke bï raan de raan bï piŋ, ku kë wïc ba bï rɔt cï rɔt looi ke ka nyic ke ca tak. Cï rɔt lɔ looi ke nyic ke ca tak ku bï kɔc a nyic en, dream Mɔr Wëldït was comprehensive. Go ahead. Kë ca tak kaman, en bɛ̈n dhuk baai, ku ye my message tënë kɔc bï piŋ, kasin, shabab ken tɔ̈ social media, ku friends ken tɔ̈ social media, la Junub Sudan wek baai. Ku lɛn Junub Sudan, number one, an cï lui saam baai yic, ku baai bɛ̈n bei. Ku an cï tem ɣeet tɛ̈n, ku an cï lui ɣeet tɛ̈n. Ke an la baai. Rin Muɔnyjäŋ tïŋ chaos. Muɔnyjäŋ näk rɔt rɔt ëtök. So na le kë ya tïŋ ba kony ë jam diëc, kan bï jam thïn. Tën wun cɔl Muɔnyjäŋ. Number two, ka ca ke looi baai tën, lɔŋ thok ke ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ, ku le kɔc lor ɛn ku bï gam, ku yï Mɔr Wëldït kën, wap kɔc ke yïn buk kën buk ke cɔl curriculum in all state Muɔnyjäŋ bɛ̈n buk cɔk piny bï mïth bï primary school education bï thok Muɔnyjäŋ bï tɔ̈ thïn. Then ke ɛn, ka wo ka thok Muɔnyjäŋ wan cuk dööt, rin values ke bɛ̈n, wan jiɛɛm wo ke thïn, acï lëp ke yök without bï ke tääu in the curriculum in thok Muɔnyjäŋ language and culture. Ɣɛn ya, an adhuk rin wäär bï wok roor tɛ̈n, An a cath ke mïth, an raan dït. Mïth acuk ke bɛ̈ɛ̈i bei tɛ̈n. Ku mïth, wäär cï thoŋ Muɔnyjäŋ lueel ë wël cath, ka gäi wël rɛ̈ɛ̈r. Ku cuk bɛ yök tɛ̈n, awiëc, ku ba thok ba yen, yen kɔc kek tɔ̈ Junub Thudan. Ka cuk yök röt tɛ̈n awiëc bɛ̈n ke la jam thïn. Kek akuma Junub Thudan. Rin mïth ëbën, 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 ëbën. Atɔ̈ sijun yic. Atɔ̈ ke mac. Atɔ̈ ke mac. Ënë akan. Kën, ayan, wïc bɛ̈n jam thïn, lɔŋ Junub, kek akuma tɔ̈ Junub, ba ke lɛ̈k mïth wäär cuk ke bɛ̈ɛ̈i tɛ̈n, nɔn cïk bɛ gut. Ɣok alaŋ mashakil juëc apɛi. Ka ka bɛ̈n ke jam thïn yïn raan cɔl Ajak. Lazim ba kackï ba ke neem, kɔc ke dhiëth kɛn, paan ma, paan wa, kuatdiɛ̈ ëbën, bïk a bɛ̈n a tïŋ guɔ̈p, ku tiɛŋ baai ya, rin baai lam cï jat nhial, ku an, akëc la kë tïŋ. Ënë akan. Ka wïc ba la tïŋ. Awïc ba baai ba neem. Ku na le kë wïc ba mat thïn ke peace cï bɛ̈ny cɔɔl, bɛ̈ny kan cööt peace ya ke lueel kɔc abä wɛ̈ɛ̈t alɔŋ intikhabat, den wäär cï lueel. Acïn kë rac thïn. Rin kɔc election ënë ya kën dola. Ku na ye bɛ̈ny lueel kɔc a la election, ka cïn raan la kë lëu bï lueel thïn. Kɔc a ŋuan kɔc la election. Yen akuma yen masul yen ŋic të bï luɔi election. So kënë, akë ya tïŋ ke one of the thing wën very important. Bï cɔt cï bɛ̈ny cïn mïth baai cïn ke cɔɔl, ku bï kɔc bɛ la. Na le dhël, le bï yïn kueer wën, le bï raan la, ke le kɔc dït kɔ̈k ke tëde tui an ŋiɛc kɔc dït kɔ̈k atɔ̈. Atɔ̈ thïn mustashariin, yï Kuɔl Manyaŋ, yï Awën Awën Akɔ̈t, yï John Deng Akuei, kɔc ka Abraham kɛ. Ke ba jɔk a dït, kɔc kɔ̈k adït ɣɛn, lakin lɔ̈ŋdiɛ̈ abï tɔ̈, lɔ̈ŋ ba mat wɛ̈lken yiic. Na le ke jɔɔr, ku cï wo jɔɔr tɛ̈n ëbën, aba mat kek ëbën. Rin wut ye nhom mat, ke wek Muɔnyjäŋ, tɔ̈ ɣer tɛ̈n ɛn abï la. Wan bï jam, ka cuɔ yök ɣer tɛ̈n ke wek Muɔnyjäŋ, ke wo mïth Junub Thudan. Mïth kuan tɔ̈, na leŋ të le bï solution bï la bɛ̈n bei. Ënɔn bï ke ɣäth, ba akumat kuan ke bɛ̈n bïk rɔm bï jam, akuma Junub Thudan jam ke akuma Australia, ku jam ke akuma Canada, ku jam ke akuma America. Bï mïth wën cï nhïïm bɛ riɛl, bï la të dhuk ke baai, ke bï wo ke jam thïn, të bï accommodation den, të bï ke la pïïr thïn. Ke tïŋ. Ku mɛth cï piöc tɛ̈n, aa kek aa development baai. Ke tïŋ ka juëc pɛi, aa ŋiɛc ke ka lëu bä ke lueel wek baai. Ku acï ke bï thöl social media yic tɛ̈n, kɔ̈k aa bä kaŋ, an baai bä kaŋ caath të ciɛth baai thïn. Okay. Bï na le të len këdiɛ̈n ba jal lueel, ba lɛ̈k kɔc ke tɔ̈ akuma yic, ke lɔ̈ŋdiɛ̈ ka ye muɔɔt ka ba jal lueel. Ku bä thiin ɛn la for peace, ku ɛn la ba kë looi Muɔnyjäŋ, cï ke thoŋ Muɔnyjäŋ, ke tääu fi state ken yic, fi curriculum, at the level kën primary education, ba ya jam ke governor of each state të Muɔnyjäŋ ke thïn. Yen kë jal ɛn. Yen wɛ̈tdiɛ̈n, kër ba jäl thiëc yïn, dɔc dït kuan ë ɣɔn baai. Na ku anyïköl lɔn ye Jiëŋ ke juiir ke yen ë yen ke ket, ku yïk ŋö, nɔŋ tök ŋic kek? Luel, ka wan ë läi ket. Ala acä mɔnh, luel, la ke ŋadï në ket wan. Agɔɔk. Agɔɔk acɔl, atïŋ Agɔɔk acɔl Awut. Ke yen awan cï lɔ̈k bɛ̈n. Ku yök, ku wïc bï tïŋ Agɔɔk bɛ rac nhom, ba Awut bɛ rac nhom. Ke yen Awut ja yɔ̈ɔ̈k la Awut, Agɔɔk en muɔnydu. Ke lueel Awut ke en muɔnydiɛ̈. Ke lueel muɔnyduɔn cï yɔ̈l bär bär ke la, en muɔnydu. Ke lueel ke en muɔnydiɛ̈. Jɔ thiëëc ba Agɔɔk jäl laat, mony cï thar waany, en muɔnydu. Ke lueel Awut ke en muɔnydiɛ̈. Mony cï nyin lööny thïn ke la, en muɔnydu, ke lueel ke en muɔnydu. Ku lueel mony cï na cäär ke la en muɔnydu, ke lueel ke en muɔnydiɛ̈. Ka wan, cïn të yök jäl. A jɔl Wany Jök jɔl lɔk bɛ̈n. Yen Agɔ̈k. Yen Agɔ̈k, yen wun, yen wëndït Macam dït. Acɔl Agɔ̈k Macam. Jɔl, ku cɔl Wany Jök ke aa riɛnke. Yen ke jɔl a wut jɔl lueel ka cï Awan lɛ̈k a. La wut Agɔ̈k yen monydu. Guɔ le ken monydiɛ̈. Ke yen cï jal tääu, aca ŋic ëbën, lakin ka e lueel, ka cï Awan lɛ̈k a. A wut Agɔ̈k yen monydu. Monydun cï yɔl kuɔc bɛ̈ɛ̈r yen monydu. Go Agɔ̈k muɔɔr miac, Majɔŋdiɛ̈ ɣer apɛi ka ca mac piɔ̈nh päc, tï ke cie puɔl path, a wut bɛ̈n da lueel. Ka lueel ka ca yɔ̈ɔ̈k a wut. Acï Awan lɛ̈k a, ka ca yɔ̈ɔ̈k a wut. A wut Agɔ̈k yen monydu. Monydun cï nyin kuɔc lööny thïn yen monydu. Go Agɔ̈k muɔɔr miac. Majɔŋdiɛ̈ ɣer apɛi ka ca mac piɔ̈nh päc, tï ke cie puɔl path, a wut bɛ̈n da lueel. Go lueel ka ca yɔ̈ɔ̈k a wut, a wut Agɔ̈k yen monydu. Monydun cï cin kuɔc cuɔl yen monydu. Go Agɔ̈k muɔɔr miac, Majɔŋdiɛ̈ ɣer apɛi ka ca mac piɔ̈nh päc, tï ke cie puɔl path, a wut bɛ̈n da lueel. Go lueel ka ca yɔ̈ɔ̈k a wut, a wut Agɔ̈k yen monydu. Monydun cï yɔl, monydun cï thar kuɔc wany yen monydu. Go Agɔ̈k muɔɔr miac, Majɔŋdiɛ̈ ɣer apɛi ka ca mac piɔ̈nh päc, tï ke cie puɔl path, a wut bɛ̈n da lueel. Ke tïŋ, a jɔl, ka cï ke jal thöl ka wën cï Awan lueel ëbën. Go Macam go jal ka bɛ lɛ̈k yïn a wut. Kënë col an cin. Ke këdäŋ, ka wäär pïu galam, ka ca col cin. Ku lueel kënë col, kënë cän nyin lööny thïn. Ke cieŋ cieŋ, ma gɔrɔk. Ku kënë bɛ̈ɛ̈r ɛn yɔl, ke të wäär jɔt mïth ɣɔ̈k, ku ɣääc. Kënë ca yiëk thar yɔl. Ala ku kën, ku ca wany thar ke nyuc kursi. Ka tïŋ, yen ëbën, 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 ku ëbën, ëbën, jɔ mat ëbën. Entertainment. Aka ke ciɛk raan ŋö. Ku të cï Agɔ̈k cïn wël dhuɔ̈k nhïm thïn ya. E lueel, Majɔŋdiɛ̈ ke ɣer apɛi ka ca mac piɔ̈nh päc. Da tï ke cie puɔl path. Manë ye nyuɔɔth a wut, yen a wut anhiar ma monyde. Anhiar monyde, ku yen monyde nhiar a wut, nhiar tiŋde. Yen kënë tök kënë. E lueel, ku cï këdäŋ jɔl a lueel, la ke col en cï rot ket kek wën tui kek aguek. Col. Cï col lueel, wën tui, kuc la raan cï ŋɛk kaŋ ket. Col en cït kë cï aguek en cï ket. Col en cï ket, en cï aguek ket. Cï lueel, Majɔŋdiɛ̈, Majɔŋdiɛ̈ gai ŋek, Majök gai ŋek, gai ŋek. Majɔŋdiɛ̈ gai ŋek, ka cït ke ŋek riɔŋ nhïïm, ka cït ke ŋek riɔŋ nhïïm, Majɔŋdiɛ̈ gai ŋek, gai ŋek. Aguek. Riëc, acol en ke riëc. Aguek kan la ŋeŋ dïït. Na cï nyuc ke la be kɔ̈th thet ke la. Ke ŋek adɔŋ roor. Go col tïŋ ku lueel, Majɔŋdiɛ̈ gai ŋek, ka cït ke ŋek riɔŋ nhïïm. Cït ŋek riaŋ kɔc an. Majɔŋdiɛ̈ gai ŋek, Majök gai ŋek, gai ŋek. Go jal en tëde mën. Go jal a, go le Majɔŋdiɛ̈ tɔɔr gut, ka kuc ka wiɛɛth ke bäny. Majɔŋdiɛ̈ tɔɔr gut, Majök tɔɔr gut, tɔɔr gut. Gun käŋ. Gun atɔm, wala gun, ai col guic wakɔ. Ru guic wakɔ. Ka kuc ka wiɛɛth, bï e cieen, bï e wiu. Ere gan. Ku jɔl a lɔl Makër. Jɔl lueel, tuk tuŋ, tuk tuŋ më guak yic. Go tik alat ke muɔnyde. Jɔ waak cï nhom gɔl wat wël dïn kïr, yaak röt nhial kïr, yaak röt nhial kïr, yaak röt nhial më guak yic, wat wël dïn kïr, yaak röt nhial. Lake alɔl Makër ja cam tɔm, a cɔl më guak. Ke tïŋ. Aguɔ lueel pan nyan Malual ater, ater miök thïn kek aröp thith, akaar wään nyan thïn cieŋ dök abï Majök rot giit abɛɛk, këdäŋ, këdan de cɔl ajiëc dï col. E lueel en cï lueel, aguɔ lueel pan nyan Malual ater miök thïn kek aröp thith, akaar wään nyan thïn cieŋ dök abï Majök rot giit abɛɛk piny ee. Jök rot giit abɛɛk piny ee. Jök rot giit abɛɛk piny ee. Këda jiëc dan bia bɛ̈ɛ̈k piny. Ënë lueel ke ket këya. Ke yen käŋ ajuëc yïn Ajak. Ke ka wïc ke ka ret, because one thing yen ke one of the dreams that, ke, because childhood, early childhood development. I never knew that Jiëŋ ye advance with that. Because yen a lɔr ku car en man. Other tribe yen like ke ket. Bï cï man ade yen cï man nya cen, alɔl yen ket. Cï man nya yen, cɔl yen ket. Kua Jiëŋ e very creative. Jiëŋ e very creative. Ku ka ke mɛn a kɔr bï jäl, acïn raan wïc bï ke bɛn lueel. Cï man tɔ̈ kek man, cï man dɔc dït cï dhiɔp. Aya lueel ayak nyuc. Ku wiɛ̈rkë ke mïth kakë, bï kɔc nyuc piny, ku cï mïth ayï ke kor, kuöt ke nïm, ku luɔi ke cäi ku bun, ku cakë ke cä piŋ mïth keek. Ke mïth abï piöc, ke ka cïn raan ke piŋ kakë. Ke kɔc kek tɔ̈ thïn ya köl kek, my colleagues riëc ke ɛn, ku atɔ̈ kɔc kɔ̈k aguan ke la kai ka naŋ wɛ̈iken. Kë cï ke yök aba thiëëc ba la piŋ tën kek yïn ɛn cɔl Yak Deŋ Caŋkɔ. Kë jɔɔr kek ba la piŋ. Lanu acïn raan bï bɛ̈n tëden bɛ̈n thïn ku bï kakuɔ bɛ cök piny. A wok kä, ɣok alëu bï kakuɔ cök piny. Rin mïth cï ke dhiëëth, ku mïth bï ke lɔ̈k dhiëëth. Ku cïn kë cuk looi, ke wok abï jäl kek blame. Wok abï gɔ̈k, wok abï jäl kek agäk, lɔn de cïn kë cï wär kuan dït looi. Jɔ tïŋ kɔc ye piŋ ka cï ka Black Americans ka. A kɔc cï ke yɔŋ. Na wën cï ke yɔŋ, wäär ë ke jɔt, man cï ke la jɔt one region, ku la ke yök ke jam thuɔŋ tök ka piɛ̈ɛ̈k. Bï cïn raan jam, bï cïn raan piŋ ŋɛk. Ku ke la thïn bïk American English bïk develop. Bï kek a jam. Ku cï cuɔl guɔ̈p wën ë kek Afaraka, ku mɛ̈n, ku jɔl a, guɔ̈m wën tëk ke thïn. Acï ke bɛ mat yiic, kek aa bɛ̈n nhial pan America. Lakin bï jal a wok kä, wa tï in our homeland. Eh? Ku wok wa jɔl kuec ciɛɛŋda, kuec ku thuɔŋda. Kënë, kën ɛn, kë wïc, ba bɛ̈n piŋ thïn, ku ba ke thiëëc ala ka ba ke thiëëc ke kackua. Raan, më luel ke ya dola, there are places you call a tourism. Amakin when, the places, historical places. Cï mɛn en SPLA zato, anaŋ lot of things ke looi. Ka cï ke riɔ̈ɔ̈k ajic. Anaŋ lot of things ke looi. Tïŋ all the muwaka wan cï kɔc a thɔ̈r, cï kɔc a winning thïn. Cï you defeat thïn, amafrud bï laŋ historical places bï ke mark now. Especially dababat wan cï ke kuem. Bɛ̈n ku kut ke nhïïm museum, military museum. Bï tɔ̈u, ë military museum. Ke tïŋ, ku gät ëbɛ̈n, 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 tɔŋ la ke cï rɔm, ka la kuɔc röl, ka la kɔc commander ka thar thïn, ayï ŋɛk, ayï ŋɛk, en të kë cɔl history en thiëëk yic baai kan kën. Acïn pan cath path. Cïn pan cath path ke cïn culture, cïn pan cath path ke cïn history. Ku history zatu, abï gɔ̈t bï waar yic, kën thar, ku bï mïth yam bïk deet. Mïth puɔc, mïth jɔt jɔt, ke ya dhiëëth ya köl, ku acï ke dhiëëth wën thɛɛr abï nyin ja kuɛk, ë lazim bï curriculum, bï dhiɛl looi, bï ke, bï cieŋ ku history Muɔnyjäŋ, bï waar ë thoŋ Muɔnyjäŋ. Yïn raan ë cɔl Ajak Deŋ Caŋkɔ. Ke there are a lot of things that bï ke la looi, ku baai bï la neem, ku tën kɔc kën social media, an bï la ke ai voice dun, So yïn bï la la ba të dhiëth, bï la dhiëth athïn. Ku na yɔ̈k ya, ke kɔc kek tëde tui, cousin kɔc akuma, wan in cuk puɔ̈th dak wa wo jam pɛɛi yen Ajak. Wa cia jam wan ka wën dak wo puɔ̈th, ku kɔc ku lueel, ë la tueŋ, en yeku lɛ̈k keek. Kë cɔl baai cïn raan bï bɛ̈n bɛ guiir a wek kä, wek aa bɛ guiir. So na leŋ officials, cï wëët, wäär cï lueel ade jök cɔl wëët ye lɛ̈t, ku le kɔc cï jam dït wäär an jam, ye tïŋ, ke läŋ anything negative. Acïn kë negative ŋiɛc, ë la tueŋ baai, ku bï ya wun cɔl Junub Sudan cï kɔc nɔ̈k, 2 million cï thou, ku bï ya tïŋ nhom, ba kënë ka yïk, maan kënë yen ka ye tïŋ ke negative. Ke na cï lueel baai kɔc nɔ̈k wä. Ai. Ke yen acïn pan kɔc nɔ̈k, ku cïn, ku cï ke nyuɔɔth keek ya, ku ke ye bäny, ë lazim bï la na ba bäny pan dɛ̈t ka lɛ̈th museum yic, ku lueel ke history dakïn, culture dakïn. Këriëëc bɛ̈n käkä akëc ke looi, ŋuɔ̈c ke nyuɔ̈th kɔc bɛ wuɔ̈t kɔ̈k yic. What do they show people? Ŋuɔ̈c ke nyuɔɔth. We have to have a museum. We have cultural museum, historical museum, galleries. Bï ke dhiɛl looi. Ku luui ke documented. Taalim al-ali, ke cɔl thoŋ Muɔnyjäŋ, lëbï tɔ̈ pi taalim al-ali, cï më cï tën pan cɔl Australia tën, pan South Australia. Kɔc aa nyuc, mïth aa nyuc, and benefited from it. Since 2009 up to two, until today, miëth kua nyuc li jama. Bɛ̈n ke one subject. Kën cï benefit. That is contributing 10%. Ka tïŋ. Kënë mïth kuën medical science, medical field, aye gam thïn. Social sciences aye gam thïn. Engineering and all these things. Ka tïŋ nursing, ka ke bën aye ke gam. Aye top 20 marks, bï ke add on the top of the other subjects. And ate jam muthin. What is wrong in South Sudan? Ë thoŋ Muɔnyjäŋ en ben a develop outside. Pan aɣer, pan aɣer, ke ŋö looi ke? Ke aka wïc buk ka thiëëc governors, especially governors, ka mac state Muɔnyjäŋ. Raan akumat ken wazir ken education fi each state. In Lake, in Northern Bahr el Ghazal, ben, in ben. Warrap. Ata Jonglei zat. Ata Jonglei. Ata Jonglei. Ba ka thiëëc, eŋa ka ŋɔ̈ɔ̈th raan bï bɛ̈n bï thoŋ Muɔnyjäŋ bɛ cɔk piny. Your culture, your own mother tongue, your own mother language. Yï ŋic ŋö, yïn ye ŋic thuɔŋdu, yïn ye ŋic ciɛɛŋdu. Cï mok diɛɛr ku ketku ku lok riic bën. Ayo, yen yï ŋic. Jɔl bɛ̈n nyuɔɔth. How do you speak your language? Ee, yen apuɔth. Yen acïn këdäŋ, wɔ bï jäl thök, lakin anɔŋ diɛtku në ke yï ke bïn ke jäl thök ba ke. Ala ke wïc bï la mat thïn tënë këdan rek. Këdan rek an cï diɛt dɔm wan, ku paat wïc ba, ku ba looi ya kaman të le ɛn. Okay. Rin de tui kɔc cï kɔc gut atɔ̈ thïn. Yen adiɛt puɔth, të yen describe thïn, muɔɔr acɔɔt wala muɔɔr wën dhëŋ apɛi, ee yiëk ye löth. Ke na ca muɔɔr cath, ke muɔɔr ë cath, kik, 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 ka ye nhom look këlä. Ke yen ke röl dït jɔ cak, ma cïn wuth cath ciɛth muɔɔr, ku jɔl a röl löth wën ciɛth en aye ke nuɛɛt together. Acïk dhëŋ dɛ̈t yic. Ka nɔŋ din töŋ tɔ̈? Ala din töŋ thïn ŋiɛc. Okay. Luel. Wo adiɛt raan ë cɔl, kɔn raan luel rin. Raan ë cɔl Thiik, Thiik Madut Thiik, Thiik Rop. Ni muɔny wan? Muɔny Apuŋgiir. Muɔny Apuŋgiir, okay. Ke yen wan ake cï bɛ̈n lɔŋ Khartoum guɔ ke dɔm ke diɛt kä. Okay, jɔl a tueŋ. Ke yen adiɛt wɛc. Ëlä, ëlä, walan Thiik Arop, Thiik Madut Thiik. Yen ë ca cɔl ayök muɔɔr col. Ku ca rot ben gɔ̈u. Nyïïr a wät yal, wät yal, kek acï cɔl ariny thii gɔ̈u. Maŋaar kërë bol luany jaŋ ŋan ë burou. Agɔŋ Marial na cï lueth athuŋ ke gɔn tim nhom bï yen ke tiɔp theek de tueny lɛŋ. Ë weŋ wäär riny ma kuɔc riny Madut Thiik. Madut Rial juk ë kääu ŋɛk kääu ë raan cï tɔ̈u. Ya cï Majuk cɔl ya bɛ̈ric. Yɔ̈ɔ̈k muɔɔr col ku ba daak wut gɔl ë wɛ̈ɛ̈t dï thiŋ riny. Riny dït kek aa ye mɛɛn wun luany akeer wäär cï pal ɣöö. Bäny ye yiëk tɔ lääu kɔc muk. An la juk aŋuëëk, an la juk aŋuëëk këdiɛ̈. An la juk aŋuëëk Adut Madut Rial Kuɛi. An la juk aŋuëëk, an la juk aŋuëëk këdiɛ̈. An la juk aŋuëëk Adut Madut Rial Kuɛi. Adut Madut da pa luɛi kɔc ë wä. La ënɛɛm ëna la juën le yök, ka le yen ye cin muk. Madït Adut da pa luɛi kɔc ë wä. La ënɛɛm ëna la juën le yök, ka le yen ye cin muk. Cin muk bï ya la thel, bï thɛl ɣɔ̈k yiic. Akeer waai, ruan wan cïn ɣöö ŋiɛc ruɛɛth aruëth. Madut dït Thiik ye wën abuɔl aŋök, ku ye buɔl panɛɛda. Madut dït Thiik ye wën abuɔl aŋök, ku ye buɔl panɛɛda. Pa buɔl panɛɛde na tɔŋ baai, ku lɔc kɔc röt jɔt. Naar na cï keny bei, ke cï luɛth en käŋ wei, bï cïn ku kɔŋ luath wei. Pan wën nyirɔu, pan wën nyirɔu, nyirɔu na thiaan Marial Patir. Nyirɔu dït, ke ke thiŋ riny akɔɔr raan dït la nhom wënde. Amɔ nyan ë panon, nyan ë bï la jök diëër, ake tiŋ cï thiaak yïk nhom, yïk wɛɛt akɔl kuec ɣok apa kuec yic. Ama dït amɔ nyan ë panon, ae nyan ë bï la jök diëër, ake tiŋ cï thiaak yïk nhom, yïk wɛɛt akɔl kuec ɣok apa kuec yic. Në raan bï bɛ̈n liŋ cï wut tuur yic tuur ba ye ke waar, cïn ye lueel akackë, kɔc cuɔc wël awɔp, jam wël awɔp, ka wet kɔc nïïm bei wiir, ku yɛm dɛ̈t acï dɛ bɛ̈n yam. Dɛ̈t en in kɔc riaac, kɔc riaac kun cï muɔth ka bïïth aya. Ku atɔŋ alol ya kek aa yen kɔc gɛɛm, alol waar ë diëëu, akëc ëbɛ̈n diëëu wën cï agɔth yic thiik ke wɛ̈t kamic. Mony wɛ̈t kamic, ale bɛ̈n ke raanden anem ke mär wɛ̈ɛ̈r kek akɔ̈l. Ake röt cɔl aye dor riɛɛu en ye kɔc wɛ̈ɛ̈r. Akääc löŋ bäny löŋ lueel wädït yïn akɔŋ atiit. Na le ke dhɔŋ ayeth, na le ke rac baai, ka wek aa ba lɛ̈k wɛ̈t. Akääc ku mec cök, na cɔk mac ka bï mabuth dɔm. Akënë cɔl mabuth ya ku tɔŋ atɔŋ ken la thok rim. Akääc ku mec cök, na cɔk mac ka bï mabuth dɔm. Akë ye cɔl mabuth ya ku tɔŋ atɔŋ ken la thok rim. Ka tɔŋ bïn Makuëndït lɛ̈k wɛ̈t raan aye kɔc riɔ̈ɔ̈c. Ka tɔŋ bïn Lual Guɛŋ loc raan aye kɔc riɔ̈ɔ̈c. Kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ku kɔc aa bï ŋic, të le bɛ̈ny kɔc lɛ̈k wɛ̈t. Kɔc aa riɔ̈ɔ̈c ku kɔc aa bï ŋic, të le bɛ̈ny kɔc lɛ̈k wɛ̈t. Eeŋa bï röt leŋ raan dït agany kök, raan dït agany ye lony la riöp cït nyaŋ. Akuany aciny ke ye lony la riöp cït nyaŋ. Agaar koor aŋuɛ̈ɛ̈n na cï tuɔ̈m ke raan, ke lueel ayïn lɔ röt. Bä rɔt tïŋ we ya thoŋ na yök anyaar ke yï riɔ̈ɔ̈c yen. Bä rɔt tïŋ we ya thoŋ na yök akɔn ke yï riɔ̈ɔ̈c yen. Bä rɔt tïŋ we ya thoŋ na ye löŋ adït ke lueel acï raan ŋic raan jam ke yen. Ama cïn yï thiën awan, më cïn yï luɔi kënë liɛc, ka wan cï bï ya raan ë path cï jaŋ bï bɛ̈n muɔl. Jaŋ ku mïth wäär looi, ale lil agɔ̈th nhom bï Nhialic bɛ̈n alony, panhom arɔc, panhom arɔc yen acï nak bï näk nhom. Cï nak na rum baai ke ŋö yïndë, muɔɔr anyaar aŋuan ë tɔ̈ muɔɔr anyaar aduer lɔt jɔt bei. Go gam acï gam, bɛ̈ny yen acï la de jal gam. Ku bï la de jat bei, ku bïk rɔ̈m, ku bïk rɔ̈m ka wël adheny cï nyaŋ teet, eeŋa cï wut ciɛl yic cɔl aruai ke yen, eeŋa cï wun wɛ̈t adheny cɔl aruai ke yen. Muɔɔr acuil acï nɔ̈k ku looi cuur waya, na wën alooi cuur waya, bɛ̈ny yen acï lɔŋ de jal gam. Na min ë kɔc röt ku ɣööt ë bɛ̈ny acï dɔm, akuc kënë döm yen acie Nhialic yo. Acie Nhialic yen ye kony muɔɔk ku bï dït. Ë dït do, dït ë man kual akɔn aril ë yöl na mek, ke kɔc aa ye mek yen. Wun bɛ̈t apuŋ juwiir ku luac ke riny dït, yen muk ber alama. Du yak agor jök aye raan cï mat, aŋuan acï kal, aŋuan acï kal alandë. Jaŋ ku mïth wa looi, ale lil agɔ̈th nhom bï Nhialic bɛ̈n alony, panhom arɔc, panhom arɔc yen acï nak bï näk nhom. Aye, yen, yïn tëde aba tɛm kɔ̈th. Nhialic cɔl ayök juɔl tök, juɔl tök ŋa kuɔl, mariny aŋuɛ̈ɛ̈n bɛ̈ny ye luɔi ya apuŋ wiir ë pathok. Apuŋ macar acol, cie weŋ ënë kën adhoŋ kuɔɔth kek kuɔth dhoŋ, ku le jɔŋ tabai. Wei wei aye läŋ ke cɔl weŋ guac cin ke cie tim weŋ bɛ̈n lëu, cie jöŋ ënë pan akuɔl cɔl ajal wïth ke beer. Go gam acï gam, madït yï cuat nyin wei, wun cï yen ke puɔ̈u dak, wun cï yen ke puɔ̈u dak manuɛɛr, manuɛɛr yen yan akuɔl madït. Makuën abiëc acie kënë baŋ, Makuën abiëc acie kënë baŋ. Wun wäär, yup wäär ku ruel wäär wïïr, ku kuŋ raan dɛ̈t aguëër kek leŋ pat buɔl tëde ku acie mat arɛc yiic. Të rin wäär cï nɔ̈k ka cï cɔl aya wook ye ka ye puɔ̈c bei yuai thok. Ku ŋic ke ŋuɛ̈ɛ̈n ënë ke cɔl cä loor, cä la ye kɔc riɔ̈ɔ̈c, cä wä gɛm röl, ka cie röl gam aköŋ ma ke ruany athoŋ madhie, du bï riɔ̈ɔ̈c ɣɛn. Cä wä gɛm röl, ka cie röl gam aköŋ ma ke ruany athoŋ madhie, du bï riɔ̈ɔ̈c ɣɛn. Cä wä gɛm röl, ka cie röl gam aköŋ ma ke ruany athoŋ madhie, du bï riɔ̈ɔ̈c ɣɛn. Nyarmɔŋ, nyarmɔŋ, nyarmɔŋ ke bul yak, bul dït yak deŋ, bul dït yak jök. Nyarmɔŋ, nyarmɔŋ, nyarmɔŋ ke bul yak, bul dït yak deŋ, bul dït yak jök. Nyarmɔŋ, nyarmɔŋ, nyarmɔŋ ke bul yak, bul dït yak deŋ, bul dït yak jök. Ënë pan wa jël kek thïn, ke ye, ke cï ya panden wa kök kek thïn. Nyan lek acï yom ma dhoŋ be yom cï dhoŋ. Nyan lek acï yom ma dhoŋ be yom cï dhoŋ, ale bɛ̈n ku rum piny dawe dan weŋ, dan weŋ. Acie lac do të ke ye thɛl nhom dan raan ke ya kal. Nyan lek acï yom ma dhoŋ be yom cï dhoŋ, ale bɛ̈n ku rum piny dawe dan weŋ, dan weŋ. Acie lac do të ke ye thɛl nhom dan raan ke ya kal. Ënë jal juwiir, ënë jal yar aye abï wun luany ake cɔl adɔŋ cök ciëën. En ë jäl jɔ wïïr, en ë jäl yär aye abï wun luany ake cɔl adɔ̈ŋ cök ciëën. Go jök dït wën ë tɔŋ kuɛ̈r mök guaŋ de mat thïn, ake jök dït jök nyë pɛɛr acie leŋ. Pinydan cu rɔk nhom ka ya puŋ yic bɛ̈ɛ̈r ye yic thiaar. Ku ale dac amacar go yar. Anyun riny acï thɔn tëde na kuɔc wundu la tïŋ ke duk ben thiëëc ë bul yak. Lual lual atem, agiɛr jök akääc rou, ku kek aa wɛ̈ɛ̈t la toc, ku kek ee lual ŋɔ̈ɔ̈r dööt akäl tök. Lual ŋɔ̈ɔ̈r aye gɔ̈k ku kë cï apuk bɛ̈n jiɛɛm alaŋ tök ë tɔ̈ thïn. Mai ɣöö ke riɛŋ lɛn ë piny, ku kë cï apuk bɛ̈n jiɛɛm alaŋ tök ë tɔ̈ thïn. Bänydït dɛ̈t cɔl lual ŋɔ̈ɔ̈r aye gɔ̈k, ku kë cï apuk bɛ̈n jiɛɛm alaŋ tök ë tɔ̈ thïn. Mai ɣöö wun ë bɛ̈ny acie jiɛɛm alaŋ tök ë tɔ̈ thïn. Lual ŋɔ̈ɔ̈r aye gɔ̈k ku kë cï apuk bɛ̈n jiɛɛm alaŋ tök ë tɔ̈ thïn. Mai ɣöö ke riɛŋ lɛn ë piny, ku kë cï apuk bɛ̈n jiɛɛm alaŋ tök ë tɔ̈ thïn. Muɔ̈n akɔ̈l ye raan la keny, raan la keny la bɔ̈ yär. Ke yök kɔc luɔny aker piny, ku kɔc aa cï tuany jɔŋ awɔp. Jɔŋ awɔp aye toom wal akïm diktor. Yeŋa cä kïm bɛ̈ɛ̈i, yeŋa cä kïm bɛ̈ɛ̈i, cie muɔ̈ndït yen akïm diktor. Kɔc rin cie dööt kac luɔny aker cɔl Yawut. Yï Deŋ Amoth Jök ka Pamuɔ̈ɔ̈k ke kuɔn Majök. Raan acïn pal ku acïn nhom adöök, löŋ yen adhuk ë ciëën. Panden wäär cï näk, panden wäär cï mac, Macar acï näk roor Ayɔl bïn roor muɔɔc, ku yen ee jɔŋ de roor Aŋɔp. Miɛt puɔ̈u wai cïn yai looi, ku kɔc ke looi yai acï ke nhïïm tak dau, ku bɛ̈ny ee jɔl juɛɛr dau. Yeah, too much. Yeah. Aca tɛm kɔ, lakin very good. Yen të bï a guöt ke cït kä, e wut. Apath apɛi. On there, on, yeah, këdan ë looi bel guitar, guitar. Na be yan röl muɔɔr ku jɔl a röl ket a chat together. A very nice music. Yen acie, you know, anaŋ diɛt ke kuec ke piɛŋ ke ɣɔn. And, you know, Doctor John was a very interesting human being. I think a team acï piŋ go ke cɔk bɔ̈. And these songs, they are a cultural connection, and this is, yen ke my dream, man, agut man cïn jäl dɔc dïr ke Muɔnyjäŋ tɔ̈, whether ye Apuɔ̈k wala cï man ya Ayɛndït, Ayɛndït akuɔc lan cïn dhuk ciën. Cït ku ŋoot Nairobi. Aŋoot, okay. I went to dɔc dït ke bɛ̈n ba ke collected and make sure that ba ke tääu yic, agut acie ba ke tääu YouTube, ku bï ke a piŋ ke kɔc. Because I think cï ke cɔ riɔ̈ɔ̈c agut cï mɛn paan ë Junub ku la, I want them. Bï keek na ye ke tääu mɛn, ku cï man kɔc dït rɛ̈ɛ̈r baai, ku cï ŋɛk de a tääu. Ka cɔl ë lääu nɔm. Ka cɔl ë lääu nɔm, so I think kɔc entertaining, yani, kë cɔl kën kɔc dɔ̈k nhïïm, agut kɔc dït thɛɛr wäär. Yani, bï diɛt cït ke bɛ̈n a ket, ke kek a mit puɔ̈th, a cït a ke nɔŋ dhuk piny. Töŋ yan dhuɔ̈n ye remember na. A yan panɛ̈t taban, wo acïn yath taban, wo acïn. Luel ke panɛ̈t wën bɛ̈n yen, yen panɛ̈t a. Luel ka puk bɛ̈n ke ya diɛt ka puk tɔ̈ ke yen ke la ya. Luel a. Mathɔn le Nhialic gam, woi weŋ ku woi raan, lam yan wa, Mathɔn le Nhialic gam. Woi weŋ woi raan, lam yan wa. Mathɔn le Nhialic gam, woi weŋ ku woi raan, lam yan wa, Mathiaŋ le, Mathɔn le Nhialic gam. Woi weŋ woi raan, lam yan wa. Ca bäny luaak wïïrë, ca bäny luaak kïrë. Ca bäny luaak wïïrë, ca bäny luaak kïrë. Bäny lɔ bäny wuɔnda, bäny lɔ bäny adɔnyda, ca cäŋ thërë. An many Mathɔn bï Nhialic bɛ̈n bï wa weye weye, Nhialic Deŋ Abuk ka weye, Deŋ Garaŋ ka weye, ka weya, ka weye weŋ karan. An la Mathɔn bï Nhialic bɛ̈n bï wa weye weye. Mathɔn le Nhialic gam, woi weŋ ku woi raan, lam yan wa, Mathɔn le Nhialic gam. Woi weŋ woi raan, lam yan wa. Ca bäny luaak wïïrë, ca bäny luaak kïrë. Bäny lɔ bäny wuɔnda, bäny lɔ bäny adɔnyda, ca cäŋ thërë. Ku na ca liäp cï jal bɛ̈n. E luel, anuɔc, anuɔc, Anuɔi nuɔi ke na cï bɛ̈n ba ya cath ɣa diɛɛr, o jɔŋ rac ye dude. Jɔŋ rac ye ŋaŋ nɔm wën ku jaŋ amuɔl ke na cï bɛ̈n ba ya cath ɣa diɛɛr. Anuɔc anuɔc ke na cï bɛ̈n ba ya cath ɣa diɛɛr. Nhialic o ya piny, Deŋ dït wɛ̈tda buk, Nhialic ya liɛɛt o ya piny. Acäŋ kë la man man, acäŋ thok nɔm ke liɛɛt de piny, na cï wa bɛ̈n ë ya, Deŋ lööny ë ya, cï wa bɛ̈n ë ya, Deŋ lööny ë ya. Cä tïŋ? Ca ya mat ke ke mɛ̈th ago piny ŋuai raan aya wun diɔ̈ɔ̈r. Ya ya ba ya door ë war ya wa, ya dhït wa ma jök ka ca ye kɔn nɔ̈k. Ca ya mat ke ke mɛ̈th ago piny ŋuai raan. Ya mat ke ke mɛ̈th ago piny ŋuai raan aya wun diɔ̈ɔ̈r. Ya ya ba ya door ë war ya wa, ya dhït wa ma jök ka ca ye kɔn nɔ̈k. Ca ya mat ke ke mɛ̈th ago piny ŋuai raan. Wa ma jök ba ye ba ya kan wa. Wa ma jök ba ye ba ya kan wa. Cä tïŋ? Thɔn anhiaan cï la ye gur ke Nhialic ye mɛc ma lɔ ku jɔt ariɛl. Thɔn anhiaan cï la ye gur ke Nhialic ye. Ambra jamari. Nhialic ye kë lɛn jaŋ o bï wa kony ye. Aciëk ye kë lɛn jaŋ o bï wa kony ye. Cä tïŋ? Aa ka të dhïn akë bën. Fa yïn, ka ŋa juëc pɛi yïn Ajak. Ye lɔ ker ku kek ka kuɔn ke ya, ye ka jal ke kɔn bï wɔ ke jal thok. Bï wɔ ke jal thok. Ka bï wɔ ke jal thok a kar ke. Ke ka bï wɔ ke jal thok. Alel, aye wun mac Deŋ, wun mac Deŋ ë tɔ̈ röör ë, go wai alual ke riɛm waya. Aye na cï wël tɔŋ adhal, ke wa ma jök ë coth thaŋ de bï yiëk ɛn, wok acï luɔk wut de, ago wai alual ke riɛm. Cä tïŋ? Ke wën cï de yïn tɔŋ. Go Deŋ dït go tɔŋ kaŋ acuɔth thok cän bï tɔŋ bï la wɛ̈ɛ̈c. Bï wɛ̈ɛ̈c, la wɛ̈ɛ̈c raan, raan. Ë yan la tɔŋ ke. En kan. Ku lueel kɔc ka kënë thïn, kënë agumut, ku kënë kë piny kë roor, ku kek aa ke guŋ tim nɔm. Ku ayï jɔŋ. Tïŋ ka diäk. Ke yen Deŋ acï bɛ̈n, ku ajɔl bir, ku ajɔl ye beri ku yup. Go lueel, go lɔ tak ku nhïm wët, ke bï Nhialic bï rɔ̈k. Ke ya agumut, ke agumut. Agumut, ka diäk. Go këdäŋ la thïn, ku agumut en lueel la, en cie lueel la, an kuec tiɛɛl, cïn këdiën të thïn, adu tiɛɛl, ba dhuk nhiak Nhialic yo duɔ̈ɔ̈r ë jak, ɛn ë raan jai tiɛɛl. Kuec tiɛɛl, cïn këdiën të thïn, adu tiɛɛl, ba dhuk nhiak. Taban yen, go Nhialic go ciët muk bï jɔ mäth. Rin atueny apɛi, atueny apɛi, ku abiɛɛr, ku abiɛɛr, ku ayuɔ̈p apɛi dït. Ku agumut go diɛn de ket. Rin ala guɔ̈p ka yen ke kɔc liam. Kɔc liam, la agumut ke kɔc liam ka peth. Ke tïŋ, go jɔŋ go lueel, gon. Ele, cï gon cï lueel, ayal ya ye wa man, ayen kɔc nɔ̈k athɛɛr aya wa bï lɔ̈ŋ ba ciët agɔ̈k. Ayal ya ye wa man, ayen kɔc nɔ̈k athɛɛr. Ya ë lɔ̈ŋ ku luɛɛl wa yïn ë bɛ̈nydiɛ̈n thɛɛr. Ayal ya ye wa man, ayen kɔc nɔ̈k athɛɛr aya wa bï lɔ̈ŋ ba ciët agɔ̈k. Ayal ya ye wa man, ayen kɔc nɔ̈k athɛɛr. Ya ë lɔ̈ŋ ku luɛɛl wa yïn ë bɛ̈nydiɛ̈n thɛɛr. Go gon, go ciët muk ë pɛ̈i dït. Nhialic, go ciët ya, go yen acie wɛ̈t cï dhuɔ̈k agumut, ku lueel, kë cï wën ca keet ka cï de. La yɛl ka mɛn wa, ke yen kɔc pac. Ke yen Nhialic kɔc pac. Ke tïŋ, go lueel, go këroor ja bɛ̈n. Go ba ku jɔl ya liɛɛtde ya piny, liɛɛtde ya piny, Deŋ dït wɛ̈tda buk, ya liɛɛtda ya piny, liɛɛtdo ya piny, ya liɛɛtdo ya piny. Ke piny kënë jak, an liɛɛt, an piny Deŋ dït ka tïŋ. Ya liɛɛtde ya piny, Deŋ dït wɛ̈tda buk, ya liɛɛtda ya piny, liɛɛtdo ya piny, o, ya liɛɛtda ya piny. Acäŋ kë la man man, acäŋ thok nɔm ke liɛɛtde piny, na cï wa bɛ̈n ë ya, Deŋ lööny ë ya, cï wa bɛ̈n ë ya, Deŋ lööny ë, go Nhialic go ja kɔc. Acï puɔl. Jɔ Deŋ jɔ. Ëtï, yen akëde, anuɔc nuɔc wën ya luel ke din thiäŋ. Thiäŋdan kën. E hunter en. Lɔ piny? Okay. You are enjoying, I will see it at the YouTube. So we are almost. Yeah, we are almost finished. Yen apath. Aca lɔ ku wɔ bɛn yök. Ë tïŋ, ke yen, cï luel thiäŋ. Yen ye raan athïn, adep, yan, hunter. Aɣɛ̈ɛ̈c käŋ käken, ke yen ke dep. Ala yïn ja baŋ, ku anɔŋ yic dhuur, ku anɔŋ yic ka kë juëc, ajɔ bɛ̈n nuɔŋ nuɔŋ. Mïth thiäŋ acï thöl thiäŋ de ben ben. Ajɔl thiäŋ jɔl tïŋ ke bä. Ɣɛ̈ɛ̈c käken kä, bï thiäŋ bɛ dep, ye dep rel nhom. Rin ye thiäŋ lac kɔc thïn. Ala thiäŋ wɛi ku bä ku nɛ̈k. Kia, bï thiɔ̈ŋ ja thöl ben. Go thiäŋ jal ke jɔ tïŋ. Bä, kë la ɣac ɣac. Go ja tïŋ, jɔ thiäŋ jɔ. Jɔ raan akueth ya. Jɔ raan akueth ya. Ale tïŋ mën. Anuɔc, anuɔc ke na cï bɛ̈n ba ya cath ɣadiɛɛr ë jɔŋ rac ye dude, jɔŋ rac ye ŋaŋ nhom wën, ku jaŋ abɛ̈l ke, ku jaŋ amuɔl ke na cï bɛ̈n ba ya cath ɣadiɛɛr, yen thiäŋ ë ja cath diɛɛr, jaŋ amuɔl ë thiric. Raan bï käŋ bï de, ye dɔm cök. Ke dɔm cök ke ben. Kek aa yen ë jaŋ amuɔl ye ŋaŋ nhom. Ye ŋaŋ nhom ye mac piny ënë de, ku ale thiäŋ bɛ̈n ke kɛ̈c yic. Ke kɛ̈c yic ku mɛ moc cök. Go jal ket kan. Anuɔc, anuɔc ke na cï bɛ̈n ba ya cath ɣadiɛɛr ë jɔŋ rac ye dude. Jɔŋ rac ye ŋaŋ nhom wën, ku jaŋ amuɔl ke na cï bɛ̈n ba ya cath ɣadiɛɛr. Anuɔc, anuɔc ke na cï bɛ̈n ba ya cath ɣadiɛɛr. Taban yen ë ja bɛ̈n adhuk ke man, in another words, na cï kërac bɛ̈n, thuɔɔu bä ke dït. Ke yen anuɔc, nuɔc thon dhie kɔc nuɔc piny. Yen aye ket, yen wɛ̈t cït ke. Ye Jiëŋ yok nɔm ɛn, ke yen ke lɔ bï lɛi la cak ke thok diet ë diɛt. Ma, you know, what were they trying to? You know, you see, all ke piŋ ka religions, ke bɛ̈n a mythologies. Mythology. A myth, a myth, aywa. A ka ye muɔny Jiëŋ created. But Jiëŋ anaŋ a lot of mythologies that are very powerful. Anaŋ lot, lot, lot of myths atɔ̈ ke muɔny Jiëŋ. Ke all major religions, ke tïŋ ke myth bɛ̈n. A myth history, akhialat, something that imagination. Ke yen a imagine, ma Jiëŋ a creative. Ku kek literature den, ë jam, created by words. Ber kë created man, with my generation. Or kɔc wäär gɔl en wäär cï naŋ cieŋ ke jur mathiaŋ. Nɔŋ new things lui ke created man cï man yï ke ria gumut nia yï ke piny. Well, taban, time of dreaming, acï thök bɛ̈n, kɔc kï acï in the new technology, new, so ka cï bɛ̈n nyuɔ̈th. Ka cï raan ke bɛ̈n pull up ke nyuɔ̈th, nyuɔ̈th cït aka. Acï raan ke tïŋ. Lakin this is what we want to revive. Ke wïc ku buk bɛ dhuɔ̈k nhial amääth. Ka ka bɛ̈n are part of the culture. Ku in the richness of kë cɔl language and culture. Ke tïŋ. A kɔc entertain. Ke tïŋ, acïn kë cï kɔc entertain. Diɛt a kɔc entertain, ë ke diɛt yath, ë ke diɛt ŋö? Ɔn ë wek dhak wek roket? Awa roket, wa roket. Dɔŋ diɛt buk kek. Wala diɛt wan, wa roket thukuli taban, wa tɔ̈ thukuli. Samba e, muk maguaŋ ye daya, muk maguaŋ na le kuru, muk wïc na le miat ke liek. Taban Samba, somebody. Ë cɔl Samba. Okay. Samba e, muk maguaŋ, maguaŋ atɔm, muk ye dai. Wa we yɔ̈ɔ̈k buk atɔm, buk kuek. Ka ke we that kala. Awai. Ke yen ke la kɔc ke rom thok tën, ku muk. Ke thok rin a piŋ la kɔc rom, ke la yïn dɔm. Padin. Ke yen go a lueel Samba e, muk maguaŋ ye daya, muk maguaŋ. Na le koro, muk wïc na le miat ke liek. Akuan ku looi wan tök thukul. Roket. Ke ja tïŋ ku na diɛt kɔc ke röt ke da juëc pɛi. Diɛt Muɔnyjäŋ. A kak thaap. Ë lueel, ani ba goor ke cath wën. Agoor. Ani ba goor ke cath wën, ku cath ke bolith, ku abuk geŋden ë paat ye nhom. Ku ke wɛl yɔk en acïk maan, ke la piŋ la than nyöör liaŋ adiany ë koth abar bɛ̈i cï dam lɛ̈i. Ë la biööc wɛl abuk piöör ë jiëër bɛ̈i dam luk, ku ŋua wïïl yak. Ŋic cök ë lony cɔl Maŋiɛu dït cak thar gol gol kekë liak. Liɔk taban alɛ̈k mïth ya köl ka kuc liɔk, liɔk that de clean de kuc kë. The new generation akuc liɔk. They don't know it. La de raan cï kuc cak thar ko. Cï kuc cak thar, cï wer thar. Ka liɔk mac thok wien cï men a jawa ku jɔ wɛl ë jaŋ. Bï jal a dhiau ŋaar ŋaar, mok cï bor pïu, dhël a piööc wɛc a mok piöör jiëër kuac dɔm luk, luŋ wa wïï liak. Ŋic cök ë lony cɔl Maŋiɛu dït cak thar gol gol kekë liak. Than cɔl kën than wɛ̈t dhiɛl ë nyinic, ciëk raan ka cɔth dhël a piöök, ku muk liɔŋ cït ya piöök, ka cï liɔk mac thok wien cï men a jawa ku jɔ wɛl ë jaŋ. Bï jal a dhiau ŋaar ŋaar, mok cï bor pïu, dhël a piööc wɛc mok piöör jiëër. Yan kë bën, yan fan, funun Muɔnyjäŋ. bï këdäŋ teet, yïn ye teet tamam, bï dhiɛl këlä. Bï dhiɛl yï guɔ̈p këlä. Cïn wasif. Ka asa tarith taban thoŋ Muɔnyjäŋ, thoŋ English, satire aka wën kɔc ke röt ket. Atë ke English zatu, aröt ket ke English. Aröt ket. But not as, but na, okay. Ballet, ka ye cɔl ballet, ai ke röt ket, Muɔnyjäŋ, English awec. Asin, ka ye cɔl Irish. Irish, okay. Awec. Irish ka ca ke yök iben diɛt ke na ket. Ip miöör ake yek yeth loth. Irish ka ca yök. Ake. Ka ya röt ket. Ku atɔ̈ ke Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ cï röt ket. Yen gut en Bor tïc. Ku nɔ̈k ka röt ket apɛi. Ka röt ket. Kɔŋɔɔr, ŋɔ̈t yök ket a ca la diɛt. No, aka dït ke, aka lakin dak. Dak ka röt ket. Ku wïc ba lɛ̈k yïn tɛ̈n. Pandan cɔl pan Rek tɛ̈n. Ku cɔl freedom of speech. Cïn tɛ̈ tɛ̈n thïn piny nɔm. Wallahi, kɔc aa röt ket, families aa röt ket. Ku nyuc kɔc that, oh. Ku nyuc kɔc, yïn that you come ba ya cari, ba diɛt ku cïn ke röt ket, ba ke ket. Ku lɔ lɔ̈ɔ̈r kek. Ku lɔ lɔ̈ɔ̈r kek. Yïn ka Thomas Lual. Freedom. Freedom of speech. Ka nhiäk ka jɔl teem, bäny a jɔl nyuc, ba jɔl ket ben raan, ka cïn ke ŋɛk ket, ku cïn ŋɛk ket, bï ke jɔl ket ben acï jɔl thök, ke jɔl teem. Now, acïn ket dɛ̈t ben atueŋ, lakin diɛt cï ke ket ben, a public, a public, a public aka. A public, acïn dɛ̈ bï la tueŋ. Cïn dɛ̈ bï la tueŋ. Lakin still they can be entertained. Acie puɔl, acie jäl. I don't ke public, a public property. Yes. Ɣɛn wäthɛɛr mathiin ya tïŋ tën na puɔny kɔc, a piɔ̈ny wën ku raan kɔc ke ye puɔny wäthɛɛr, raan thiekic ni ye puɔny. Raan thiekic. Ku aka, ku ka bï ke puɔny, aka të ye guɔ̈p, ka ye ke looi. Ku acie liɛɛm, yïn cï kɔc puɔny, ku cän bï muɔɔc. No. Ee kënë acï pan cɔl Deŋ Ajäŋ lueel, ye na puɔny raan kë cï looi ka ca ket. No, ka ca ket, yes. Ka ca ket. Yïn dhatu pananin thɛɛr wën, ka thiek yic apɛi. Panan kɔc ket, yïn kɔc ket for good. Cïn kë ye looi bäth ba raan ket. Bï diëc, ku riɔp bïn wen, cän bï pan ba jak ba la ket. Ku ba de riɔ̈ɔ̈k. Ku yïn ba riɔ̈ɔ̈k tamam. Ku yïn ya ye ket, na cï ket dït ket ba bɛ ket. This is how it is. Lakin mathiin ya köl, aye puɔny gut kë cï lëu bï puɔny, ku kë piööny nɔm dhar cie ŋic. Because I grew there. Yen kënë, acie ciɛɛŋ da kën, acie ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ. Acie ciɛɛŋ Muɔnyjäŋ. No, because yen kek man, acïn connection to the culture, because yen, a lɔɔr ku ye tïŋ man, cï man wäär ë diɛt ke yac, cï man wäär ku cï jakɔ lɔ yath cök. Ke is very important because kën ye lueel ku lueel na ket dït ke ka jɔl yɔt be yï lueel guɔ̈p tïc. Because an lɔ naŋ jɔŋ panda wɔ thek Deŋ. Deŋ Panuɛt. Because na la ka jɔl ke mushkila ke a jɔl diaŋ nɔm ë jɔk ka cït ke ba ket tɔn kua lueel aber puɔny. Aluel cï jɔk ka dhum ayi ca mo, cï jɔk ka dhum ë ayi ca mo we, aye ŋa bï ɛn pandɛn cï Deŋ en bï ya. Aye kë na jam aliëp ë nɔm panda, aliëp ë nɔm ë, aluel kënë ye nɔk, ku kënë ka jam ku ke Macongo ë, o ë wal ciëër acïn jɔŋdɛ. So ye diɛt that an köl ani lai ka kep thïn dhatu. Wal koor ku wal raan. Aputh nya. Agɔk ke nya. Ke yen wal koor jɔt jɔt bï keny pan wal Muɔnyjäŋ, pan wal Jäŋ. Ale bɛ̈n, ke jɔ gɔɔŋ. Muɔny koor kën. Muɔny koor jɔl gɔɔŋ, jɔl nak ɣɔk ku jɔl nak muɔɔr ku jɔl bï ja cuet ku jɔl thal cuin. Adu ka bɛ̈t, ja kuɛth na kuɛth, kalas. Jɔ jäl. Ale la, jɔ ruac cök, jɔ wal raan, jɔ ruac cök. Ke yen wal raan la muɔɔr Marial, muɔɔr cï ŋat nɔm. Yen la ku le, yen kɛc koor yök wit. Ciɛm, ciɛm muɔɔr wuɔl. Ca tïŋ, kën ku jɔ dhɔ̈k jɔl kat, jɔl ë kaman wën ca ruac tën, ke cï muɔɔr cï cam, cï miaadu cam. Ku ke yek aduk ne baai. Ai, go le ye cï wuɔl a looi en kënë, cɔl wal nyikuit. Aye cɔl man, yïn Muɔnyjäŋ, de cïn ja bɛ bäŋ, yïn cie bɛ cɔl wuur, yïn ye cɔl moor, ke yen cɔl wal nyikuit. Wal kën cɔl wal nyibel. Man cɔl nyibel. Wal muɔny, wal Muɔnyjäŋ. Cɔl nyibel. Ku jɔl a wal koor, man cɔl nyikuit. Kalas, go wol jal a cat, ë tɔŋ ke nɛm këlä, ku boloŋden dït këlä, muk, jɔ lony dhöl. Ku cïn ke cöu, cön muɔɔr, rët bei, ku jɔ muk, la buɔth, la pan yï wuɔl, ka koor. Ë jal a jɔ wut dööt, ke jɔ cöu, jɔ nyuɔɔth nhial, Ku jɔ nyuɔ̈th kɔc la kɔc wutic, kɔc wutic. La cök yïn. Ke lueel yïn dë, ke lueel ke cön Marialdiɛ̈. Yïn cï yen dë, yen cï Nyekuit, yen cï cam, wal Nyekuit. Wal cï wal Nyekuit cam. Cï cam, ke lueel, ka tɛ̈ tueŋ, wënde tɛ̈ tueŋ. Ala wun yï wɔ, bï ja cath, ë la ku nyuɔ̈th cöu. Ke yen ë ja bɛ̈ɛ̈i ë dït taban. Alɛ̈ kɔc wun, kɔc wun, cöu akïn, cön Marialdiɛ̈, yen ë yïn dë, yen cï Nyekuit cam, ka lueel ma ë koor, ku jɔ dhɛ̈ŋ koor acïn tuil, lɔ tueŋ, ka cie ka liu tɛ̈n. Aben wut dööt, ka lueel kɔc wun, kɔc wun, cöu akïn, cön Marialdiɛ̈, yen ë yïn dë, yen cï Nyekuit cam, ma, ka lueel ma ë koor, ku jɔ dhɛ̈ŋ koor acïn tuil, lɔ tueŋ. Na jɔl aɣet, ka jɔl ɣet pan yï wun yï wuɔl. Ke wuɔl jal tïŋ wal Nyebɛl. Wal Nyekuit jɔl tïŋ. Nyekuit. Ku le ca bɛ̈n, ku le ka piath. Jɔ wuɔl bɛ gɔɔŋ. Ï, ku miɔɔr de cuet tïŋ. Jɔ gɔɔŋ. Ke yen wuɔl, ni, këdït ë mac lec këlä. Kuɛl, mac piny, lɔŋ ku lɔŋ. Cɛn cam kɔn. Mïth wën cï wuɔl jal a, wuɔl ja nyuɔ̈c gɔl nɔm, ke mïth köör aja bɛ̈n ë bäk ŋuɔt guɔ̈p ku la, ŋö ŋuai yan, ŋö ŋuai yan. Ke lueel biɛt ke bäk cam nhial. Tɔŋ bï jäl a ɣet nhial, wa bï ja thɔ̈r nhial. Khalas, jɔ ke nin, awan wɛ̈ɛ̈ric, ke wën jɔt ajɔt. Wuɔl, alel, wal Nyekuit, wal köör. Wuɔl, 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 wal Nyebɛl, ka bï yuɔm akäŋ, ka thoŋ nhiäk rial. Yuɔm, bï kac, bï kac miäk, lanu bï cam. Yuɔm bï akäŋ. Bï kac, wal köör, yuɔm bï akäŋ athok. Të lɛn akac këlä, yuɔm lal tör ke keŋ, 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 ka bï akäŋ athok. Të cïn bï, de keŋ, keŋ cï ŋic. Aŋiɛc. Yuɔm bï akäŋ. Bï akäŋ ya. Ye thok. Bï kac ka bï, yuɔm bï akäŋ ye thok. Wuɔl, wuɔl, wuɔl. Wal Nyebɛl, ka bï yuɔm akäŋ athok nhiäk rial. Ka lueel wuɔl, wa dut adut ë kɔŋ amuɔc, wa col acol ë kɔŋ amuɔc, ka buk lueel mariökdiɛn dït ka ye wo waar wɛɛ. Ye wën ja gut. Wuɔl, wuɔl, wuɔl. Wal Nyebɛl ka bï yuɔm akäŋ athok nhiäk rial. Ka dhuk wal köör, wal raan ka lueel, wa dut adut ë kɔŋ amuɔc, wa col acol ë kɔŋ amuɔc, ka buk lueel mariökdiɛn dït ka ye wo waar wɛɛ. Ka la bï ja ru. Ke kɛp, a jɔ wa nhiäk rial, ka ye ɣer ɣɔk, weŋ lony a ɣer ëbën. Jɔl ke päl wut. Jɔ ke päl, jɔ ke la wut ɣɔk nïïm. Ke yen, jɔ wuɔl, jɔ la wïth, jɔ ke la wal köör, jɔl tim, yan tuɔ̈ny dït këlä. Ë bɛ̈n ku pɛc, bal, ku jɔl lir, ba tim a liɛɛr nïïm ke yen, ke muk ke yic këlä. A wën ë nyuth wal raan en riëëc. Rin a bɛ̈n ku cïn ke tuɔ̈ny. Ë gɔpic. Ku le cuat. Ku lir, kuan ë këlä ku lir nɔm, lir tim nɔm. Ke jɔ tïŋ, wën jɔl riääc, ke wën jɔl bit path. Na jɔl, ke jɔl la rɔm mën. Jɔ wuɔl, jɔl yïn wuɔl wai rɔm. Yïn, ɛn bï bɛ̈n. Ayök tɔr dït Malual. Kɛn tëthiin. Ku na yök tɔr thiin na miɛc, ben ë liir ama, ɛn liu thïn. Khalas. Ku wuɔl jɔl lɔ, jɔl bɛ̈n. Jɔ bɛ̈n cï tɔr piny tɔr dït Malual. Ku rɛ̈ɛ̈r path. Ku ja bɛ̈n ë pïc, ba wuɔl rɛ̈ɛ̈r path, cï tɔŋ ja bɛ̈ɛ̈i bei. Yïn na jɔ bɛ̈n tɔ̈ thïn, ke cï rɔt kuak thïn. Ën köör. Wal köör. Jɔl kɔɔr bï. Awïc bun ja bɛ baar. Abï jɔ bɛ baar. Bï baar piny. Ën jɔ wën jɔ lek yic. Tiŋ puɔ̈u tën bï a wal raan, wal köör ë bɛ̈i. Ku ka tiŋ köör. Gal ën jɔ ë miööt. Ëlë malan tiitdɛn, yï wac tiitdɛn, malan tiit. Ka, anyököl ka. Anyököl. Yen apiɛth, we ka. Yen we kɔc daai, abï jäl a take a different part. Ala, ya. Oh, kë loi rat, kë loi rat, I enjoy almost 2 hours of jam on Uncle Morwel Ater Morwel, and this is a dream come true. Wɔ ka dhiɛc ke ba kuany cök bï Nhialic de cɔl cath ke pial guɔ̈p, ku kɔ̈k aa ba ke löm audio, even ke tɔ̈ Juba an bï WhatsApp de löm. Ku yïn raan piŋ, kënë aba tek in different parts, ku ke ba piŋ, ke yen akököl ke juiir aya. Ee taŋ wek, wek kɔc wäär dït ɣɔ̈ŋ, kɔc wäär këc lɔ baai. Jatkë tïŋ raan ë lɔ Khartoum 40 years ago, or more than 40 years ago, ke cath, dhiɛc ke muk kek wɔ, wɔ kɔc wäär ke Lost Boys, wɔ cï nïm maar majority of that. So we cuk ke leec, yï raan bï kënë lɔ piŋ, ɣɛn Ajaŋ Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, ku ye kööl, yen ke tɔ̈ wɔɔk wën, Uncle Mɔr Wël Ater, të naŋ kɔc wën ke nyic en we cï many ke thoŋ Muɔnyjäŋ, naŋ kɔc cï tïŋ Facebook kan cï kë thiin koor aca tääu thïn, lakin kën abï jäl a edit so that ba wo TV du yic baai. Ku ba tɔ̈ ke yïn ye raan wën tɔ̈ ke yïn daai ë këpiɛth wën adë ke agut yïn ya ku nɔŋ kë tɔ̈ ke yï baai, ke bei. Because kë kaar ba created, ë bï naŋ conversation ë kaam ë mïth kenë kɔc dït. Ku ba nyic man adë yen cieŋ Jiëŋ, anaŋ stories that are very important and that can lë bï kɔc kony thɛɛr kɔ̈k. So yïn ca leec, uncle. Apath pɛ̈i Ajak Deŋ Ciɛŋkɔ̈u, yïn ca leec ya wɛ̈t cïn bɛ̈n, bu rɔt bɛ mat, ku bɛ lɛ̈k jäl ye. Kënë ye muhim pɛ̈i dït tën my people, taban kɔc të South Sudan, kɔc të social media, especially ɣɛn cï lë ba jäl ke kɛ̈c lɛ̈k wek baai, wek kuatdan social media, ya ka siasin, cak siasin, kɔc wën ke nhiaar baai programs, kɔc nhiaar ɛn, awïc ba lɛ̈k wek ɛn jäl bɛ la baai, ku bɛn a daai ka lor baai tui, ɣɛn le kë lë ba kony, ka lë ba kony. Ɛn cï nhom määr wek, lanu wek aa thök, wek ke, especially Lost Boys, wek aa cï piööc wac thök, ku cä dat bɛ̈n a tɔ̈ ke wek ëbɛ̈n, ku kënë bɛ̈n dhiɛl jam thïn të len të yök ɛn ke bɛ̈ny Salva Kiir Mayardit, ka ba dhiɛl mention, wek lë ke lë ke ba kony. Wek ya wek märken mïth, ku jɔl a wunken mïth, mam cï wok mam tën ke wek märken ku wunken, mïth kua juëc sijuni, ku na le cɔk a parliament ɛn bï dhiɛl rɔt dhiɛl thïn Mɔr Wël, na yïk a pursa ɛn bï jam. Ba parliament ba address kën Junub Sudan, ba ka lɛ̈k situation en të kacken thïn kɔc të aɣeer kën bï kɔc aɣeer wan, a mïth ka ke bɛ̈n, cɔl aguŋ, ku ale cï piöc, ken kën cie jak wɛ̈ɛ̈l, mïth wën cï piöc atɔ̈, ku mïth wën cï riääk atɔ̈, ku ke mïth cï riääk akë riääk wɛ̈ɛ̈l wɛ̈ɛ̈l wɛ̈ɛ̈l, lakin tɔ̈ baai, ë pan tïŋ nhom wïc mïth baai bïk la, ka ya yök kën ba jam yic apɛi dït ke kɔc masulin pi Junub Sudan. Ɛn wadha të mïth thïn lɔŋ Canada, ku lɔŋ Australia, ku UK, ku yen America ëbɛ̈n, ku New Zealand, abï mïth kuan cï röt baŋ ka ëbɛ̈n, abɛ̈n ka la jam ɛn Mɔr Wël, atën Mɔr Wël, ku ayök kën bï a voice dun, wek shabab, ku wek märken mïth, ku wunken mïth, an bï ya your voice tui. Ku aŋäth apuɔ̈u kɔc të Junub Sudan, ku nhiaar ka ke cɔl wam, kɔc wën cï rïïr wei. Ka bï kën Yecu kaŋ wën cï Yecu lueel la, na la mäth 99, ku liɔ mäl tök ka ba la yɔ̈ɔ̈k, yen ba lɛ̈k keek, rin wa mɛ̈l cï tem wek ke ku bï ke mat baai, rin la ke lë ku bï kony. Bɛ̈ny Kiir Mayardit ya, acuk leec, wɛ̈t yen ë lueel la kɔc aa dhil kɔ̈ɔ̈c, kɔc la intikabat, abï go la thïn, go kɔc la thïn, bï kɔc kɔ̈k wën la puɔ̈th luɔi, ku bï ke bɛ kuany, kënë wɛ̈t path apɛi dït. Tën Bɛ̈ny Kiir Mayar, ku yen cuk leec apɛi dït, ku aŋääth apuɔ̈u, aköl bɛ̈n la ka ye Mɔr Wël, tën Mɔr Wël ba nyuɔ̈th akën cä ke looi, rin luɛl baai, acie dhaŋ rɔt tök, baai cï lueel ka juëc, acï lueel liep, ku acï lueel kök, ku acï lueel ɣän ka juëc apɛi dït yen akan. Fa an cï raan dït maan, ku acï raan dhäl guöp, wok aa mïth Junub Sudan ëbɛ̈n, ku an cïn puɔ̈u gabalia, lɛn luɛl atil kɔc kɛn we yɔ̈ɔ̈k wek Muɔnyjäŋ, la wek aa wundït, wek aa wundït yic, ku wundït acie yen kɔc piɔ̈ɔ̈c further, wundït ë kɔc piɔ̈ɔ̈c ciɛɛŋ, wek aa la ciɛɛŋ path, ciɛɛŋ wën kɔc kuan, wek aa kë kaŋ la bäk piny raan dɛ̈ bäk rum kathïn lɔŋdan, Jonglei wo kɔc thiääk ke kɔc kɔ̈k kä, cï mën Jonglei thiääk ke Murle, kë kaŋ la Murle bï occupied, bɛ̈n rëër thïn ke paande, ke liu. Ku yen lan Jiëëŋ të Bahr el Ghazal tɛ̈n, wok aa la paratit, ku acïn raan cï kaŋ la panden bï occupied. Ciɛɛŋda wo Muɔnyjäŋ, wa cïn puɔ̈th ruɔ̈ɔ̈m kä kɔc kɔ̈k, ë liu ku wok. Ka kä bën, ya wïc Muɔnyjäŋ bï puɔ̈th dhuɔ̈k ciëën, bï ya manh Muɔnyjäŋ, Muɔnyjäŋ nhiam ke manh wut. Kë cɔl manh wut, wäär wek wo tïŋ wo rɛ̈ɛ̈r Shimal, manh Shimali, ku yïn Junubi, yï tïŋ ya gala, yï less than him. Rin ë rɔt yök manh baai. Ku acï lëu bï luui ke puɔl yic, kën Sudan cï lëu bï thuëëc yen. Rin baai cï lëu ben ke kaŋ thuëëc. Ke yen kënë wïc bï raan ben tääu puɔ̈u bï puɔ̈u nhiam ke manh Junub Sudan, ku nhiam Junub zatu ke pan wën cï wun ku man acï ke nɔ̈k kɔc ruääi ken acï thou thïn, ë ya wïc bï raan ben bï puɔ̈u thɔn bï nhiam. Baden ke cɔŋ në wok, ë cɔŋ wok cie päl röt, cie kë la cin en cɔk. Wa cï ja cïn cïn mën thiin, cɔŋ kënë kë lëu bï cuɔp wei. Ë dollar ya ka cak tïŋ cï la nhial. Rin kuat këriëëc ben kan ye la bɛ̈ɛ̈i, aɣeer, ku na lɔ pandɛ̈t ba la ɣööc käŋ thïn, ke yïn la ba dollar dhiɛl use. Ku na wël la kakun wën yakë guɔ guiir cï mën yï thukër, masna thukër tɔ̈ thïn, cirka piu tɔ̈ thïn, cirka thabun tɔ̈ thïn, cirka miök tɔ̈ thïn, ka kith ka, ka pur ka bën. Ku tëkë ka wek ke ŋu luɔi ka dollar? You don't need dollar. You need your pound. Huh? You need your pound. Lazim miëth dhuk ba looi. Ku kënë bɛ̈n jam thïn ke bɛ̈ny Kiir Mayardit, raan wën nhiaar kɔc wën lueel kan ye lueel wala, ɣɛn, ka kɔc, la kë cam ke kɔc mïth, ke ka ŋic. Ke ka tɔ̈, ku kɔc lui aliu. Kɔc lui aliu. Kɔc lui kï ka ba la lɛ̈k yïn. Shabab tɔ̈ ëtën a kɔc lui. Ke a kɔc ye ŋuïn nyin ŋɔ̈ŋ ku wïn na mïthkun cï piöc jiëc amär wäär. Kɔ̈th, seed of the nation. Cït ke tɔ̈ ɣer. Acie kɔc, a kɔc cï kawaja piööc kë cɔl kën akuma acï lööm. Ëtï, këde bɛ̈n ke themda. Këtï, ku acïn ke lueel ɛn cïn kɔc ka yök. Kɔc atɔ̈, mïthkun wäär, ke rɛ̈ɛ̈r röör ke yïn atɔ̈ thïn. Jiëc amär tɔ̈, kɔc cï piööc. Ala ke lek bï ke looi. Ke yïn bɛ̈ny Kiir Mayardit, yïn ca muɔ̈th pɛ̈i, wek ca, wek kɔc të Junub Thudan. Ku muɔr wä tër muɔr bï bɛ̈n soon. Ku wek aca leec, ku Nhialic bï tɔ̈ ke wok ëbën, wok mïth Junub Thudan, panda bï la tueŋ. Thank you. Wɛ̈t ka? Yeah, I've learned a lot. I've learned a lot.